Tere! Me oleme osa Varese projektist ja me kuulume töörühma üles ja üles varieerumine kõnes ja seda me põhimõtteliselt uurimegi. Ja meie seas saalis on ka meie juhendajad ja meie siis esineme. Nii. Siis mida ja miks me täpselt uurime? Nagu ennist sai mainitud, me uurimegi kahe vormi üles ja üles varieerumist kõnes ja me uurime täpselt, missugune on nende kahe vormi varieerumise suhe ja millest sõltub nende kahe vormi valik. Ja nendest räägime täpsemalt hiljem esitluse käigus. Ja miks me seda uurime? Kuna me oleme osa projektist, mis uuribki eesti keele varieerumist, siis me otsisimegi mingit nähtust, kus esineb varieerumist ja esimene mõte oli meil tegelikult selline sõnavorm nagu ülevale, aga sellest ei olnud kahjuks nii palju andmeid ja siis võib-olla kunagi hiljem on ja siis jäime selle peale. See oli järgmine mõte, mis meil tuli ja seda uurisimegi lähemalt. Nii, siis veidi ka ajaloolist tausta. Üles on uuem vorm ja üles on vanem, mis pärineb algselt uureli algkeelest üle ja seda vormi esineb ka teistes keeltes ja sellele on liitunud muistne S-lõpuline latiiv ehk siis sihikääne ja seda on ka näiteks soome keeles ülös ja põhjasaami keeles pajas. Ja ülesse siis, nagu mainisin, on uuem, see on murdeline ja see on tekkinud sisseütleva käände eeskujul. Nii. Ja varieerumine murretes täpsemalt. Varieerumist murretes võib öelda, et see on hästi kontrastne ja see erineb hästi palju just piirkonniti. Nagu kaardil ka näha on, kaart on koostatud siis Eesti murrete korpuste põhjal. Ja siin on ka näha, et kõige rohkem esineb üles vormi just kesk- ja lääne murdes ja piirialadel perifeerias on seda palju vähem ja näiteks seto ja võro murdes või keeles ei ole seda üldse. Nii. Ja ka varieerumine siis 19. sajandi kirjakeeles, oleme toonud paar näidet, siis ei olnud kõik veel standardne ning seda varieerumist oli näha ka kirjakeeles. Ja ma loen need lihtsalt ette, kuidas on näha. Laudad olid nii ilusaste ja mõnusaste kividest üles ehitud, nagu arva mõisades olen näinud. Ja see oli siis Eesti põllumehe ajakirjas 1870. aastal. Ja Pärnu Postimehes 1858 oli selline lause, et nüüd tõusis üks preester ülesse. Et seal oli ka palju varieerumist, nagu on näha. Ja siis tuli ka normeerimine ja selle protsessi käigus tekkis kaks hoiakut, kaks leeri. Üks oli tugevalt selle ülesse vormi vastu ja selle põhjendus oligi see, et see on murdekeeles tekkinud ning see on viga. Ja siin on ka välja toodud see, et üles ei ole sees ega sisse ütlev, vaid muistne S-lõpuline latiiv. Ja seda ütles siis Aavik. Ja teine leer oli neutraalsem, leebem ja seal öeldi nii, et keelelist olukorda ärgem muutkem keeleajaloolistest vaatekohtadest. Seda ütles Saareste. Nii. Ja siin on ka näha, et selle kogu normeerimise protsessi käigus oli tulemuseks see, et juba 1918. õssis oli ainult ülesvariant välja toodud, ülesse ei olnud välja toodud ning 100 aastat hiljem nüüd õssis on üles normikeelne ning ülesse on kõnekeelne vorm. Ja ka tänapäeva kirjakeele varieerumisest nii palju, et seda ikka esineb ja kõige rohkem seda esineb foorumites ja blogides, kuna seal kasutajad räägivad rohkem vabamalt ning ei pea jälgima enda keelekasutust nii palju. Ja see on võetud ka eesti keele ühendkorpusest, need kõik andmed. Nii. Analüüsi käigus kasutasime siis kahte suulise kõne korpust. Esimene oli eesti keele spontaanse kõne foneetiline korpus, mis esmalt on siis pigem just häälduse uurimiseks, kuid seda saab ka kasutada igasuguste grammatiliste uurimiste jaoks. Ja sisaldab siis üldjuhul täiskasvanuid vanuses 20–80. Eesti teismeliste keelekorpus
on siis vanuses 9–18. Enamus rääkijatest ja kõnelejatest siis kuulub ikkagi vanusesse 14–18. Võtsime siis korpustest kõik üles kasutusjuhud koos kontekstiga. Korpuse metaandmetest saime kõneleja vanuse ja soo, automaatselt saime ka lokaalse kõne tempo ning käsitsi käisime siis kõik need juhud läbi, määrasime ise sõna asukoha osalauses, kas see siis esines alguses, keskel või lõpus ja kas sõnavormile järgnes paus või mitte. Määrasime ka põhitegusõna algvormi. Kasutasime siis nii ühetunnuselist analüüsi, seal siis hiirud teste kategooriliste tunnuste jaoks. Seal siis vaatasime, kas B-väärtus oli alla 0,05. Kui oli, siis kasutasime ka Krameri veed, et määrata selle mõju suurus. T-testi kasutasime siis arvuliste tunnuste nagu vanus ja kõnetempo mõju analüüsis. Varieerumise mitmetunnuselises analüüsis kasutasime logistilise regressiooni segamudeleid. Segamudeleid siis on regressioonmudeli edasiarendus, mis võimaldas kaasata ka juhuslikud mõjud. Meil oli juhuslikeks mõjudeks määratud siis kõneleja ID, ehk siis sai eeldada, et need pole sõltumatud ja võivad klasterduda siis kõnelejati. Eesti teismeliste keelekorpusest siis natukene, et see on koostatud siis 2020. ja 2022. aastal. Siis nii nimetatud saadikud, kelle tehti väike koolitus ja kes siis salvestasid peamiselt vestlust siis sõpradega ja materjali kokku siis nii saadikutelt kui ka nende sõpradelt on 131 noorelt. Järgmise ja teine keelekorpus, mida kasutasime, eesti keele spontaanse kõne foneetiline korpus ehk siis foneetikakorpus, sisaldas rohkem andmeid, sisaldas tegelikult vähem andmeid. Seal on siis ligikaudu 1 000 000 sõnatasandi segmenti, mis sisaldab ka pause ja üneeme, kuskil 600 000 sõna. See on mõlema korpuse transkriptsioon on tehtud käsitsi ja foneetikakorpuse puhul siis nii hääliku kui sõnatasemel. Seda on kogutud pikema aja vältel ning kui analüüsisime vanust, siis siin arvestasime välja vanuse rääkimise hetkel ning võrdluses ei olnud siis mitte sünniaastad, vaid just täpsemalt vanus. Saimegi foneetikakorpuses 340 vaatlust, kus esines üles või ülesse vorm ja teismeliste keelekorpusest vastavalt 447. Jätsime analüüsi käigus välja juhud, kus kõneleja sugu või vanus polnud teada, kus polnud võimalik määrata sõna vormi, ehk siis oli segane, kas oli öeldud üles või ülesse. Jätsime välja ka juhud, kus ei olnud võimalik määrata sõna kohta osa lauses ilma salvestust üle kuulamata ning juhud, kus positsiooni väärtus oli algus, foneetikakorpuses 2 ja tekkes siis 1 juhtum. Kokku jäi alles 325 vaatlust foneetikakorpusest ning teismeliste keelekorpusest 439. Nii, aga mis me siis teada saime seal korpustest? Esiteks me leidsime, et mõlema korpuste üles-ülesse proportsioonid on sarnased ja samuti ootuspäraselt kasutatakse rohkem ülesvormi ja ülesse vormi kasutatakse rohkem osalause lõpus. Ja samamoodi leidsime, et sugu ei mõjuta vormivalikut. Kui vaadata täiskasvanud eraldi, siis kõige rohkem mõjutasid vormivalikut positsioon ja järgnev paus. Aga siin tuli selline
üllatav asi välja, et kuigi siis selle ülesse vormi esinemine osalause lõpus ja järgnev paus iseseisvalt suurendavad selle ülesse vormi valiku tõenäosust, siis nende koos esinemine põhjustab ootuspärasest väiksema tõenäosuse valida ülesse vorm. Et seda on siis sealt jooniselt ka näha, ma ei tea kui hästi, aga jah. Nii, samamoodi leidsime, et ka vanus mõjutab vormi valikut, mitte nii palju kui need eelnevad tegurid, aga siiski. Ehk siis vanuse kasvades ülesse kasutamise tõenäosus ka kasvab. Aga selles järelduses on natuke ebakindlust, kuna vanemad kõnelejad oli korpuses vähem. Ja samamoodi leidsime, et nagu Brigitte ka varem ütles, et vormi valik sõltub väga palju ka kõnelejast endast. Ehk siis igal kõnelejal on mingisugune eelistus, et kumba vormi ta rohkem kasutab. Et tehismeliste kohta tuli nii välja, et nendel sõltub vormi valik vaid positsioonist. Et siis, nagu enne mainitud, lõpus kasutatakse rohkem ülesvormi. Ja samamoodi nagu täiskasvanutel, ehk siis indiviidist endast sõltub väga palju. Samamoodi vaatasime seotuid verbe. Siin, kui vaadata joonist, on näha, et mingisugused verbid on rohkem kinnistunud mingi kindla vormiga, näiteks ehitama on seotud ülesvormiga rohkem, aga ei tekkinud mingeid kindlaid mustreid, et mõlemad vormi kasutatakse nii konkreetsete kui abstraktsete tegevuste verbidega, mis väljendavad siis konkreetseid või abstraktseid tegevusi. Jah, kokkuvõtteks siis saab öelda, et ülesvorm on vanem ja ülesse uuem ja et täiskasvanute teismeliste kasutusproportsioonid ei eri oluliselt ja täiskasvanutel on siis palju rohkem erinevaid tegurid, mis mõjutavad vormi valikut, et nendel mõjutab siis järgneva pausi olemasolu, vormi positsioon ning vanus. Teismelistel siis ainult positsioon osalauses. Aga selle tulemusi võib mõjutada natukene ka korpuste erinev transkribeerimispõhimõtted. Ja lisaks siis on väga oluline meelde jätta, et väga palju sõltub kõnelejast endast, nende eelistustest. Jah, see on meie poolt kõik. Nii, aitäh teile ülipõneva ettekande eest. Kellel on küsimusi? Peetril? Aitäh, et mul on see küsimus, et eesti keele kirjaviis on teatavasti foneetiline ja kui me peaksime seda kirjakeelset sõna lugema nii nagu ta kirjutada, siis on see üles nõrga S-iga. Et kas see kõrvuga, et keegi niimoodi oleks hääldanud? Et mul on tunne, et iga kord on hääldus üles 2 S-iga, nagu oleks ta kirjutatud. Üles. Minu teada seal andmebaasidest me lugesime välja, et mõlemad hääldusvormi esines. Ja. Et seda üles esines ka? 2 S-iga kui ka selle 1 S-iga. Ja need läksid kõik siis sellesse arvestusse, jah? Kas juhendajad võivad ka vastata, kui tundub, et midagi jääb kripeldama? Nii, aga kas on veel küsimusi? Aili, jah. Mina küsiksin, kuidas te ise räägite? Ma pigem ütlen üles 1 S-iga. Ja. Minu perekond ütleb ülesse, aga mina, kui 6. klassis õppisin, et see on vale, siis olen hakanud ütlema üles pigem. Jah, ma ise ei ole jälginud, aga ma olen rohkem selline inimene, et vastavalt kontekstis, et mul ei ole kindlat eelistust. Mina aktsepteerin mõlemat vormi. Kõik on esindatud. Nii, aga veel küsimusi? Niikaua kui küsimused tekivad, ma küsin siis ise, et kas teil on siis, mis teie ettepanek oleks keelekorraldusele, et kuidas see siis sõnaraamatutes, kas see peaks kuidagi kajastuma või ei peaks kajastuma, et mis te arvate, mis te ise teeksite, kui te oleksite praegu issi tegemise juures nii-öelda?
ehk siis nagu isiklik arvamus. Isiklik ikka ja. Või kui teil on mingi selline juba, et te olete arutanud seda, siis ka ühine arvamus võib-olla. Või me tegelikult natuke arutasime seda, et on näha, et otsus on tehtud, see on ju mingi 100 aastat põhimõtteliselt olnud. Aga siiamaani on näha, et see ülesse vorm ei ole kuhugi kadunud. Et see on nagu mõttekoht, et kui see reegel on nii kaua olnud, et miks ei ole siis ülesse vorm ära kadunud. Et see on nagu see mõttekoht. Et kas see paneb teid kahtlema selles, et kas seda peaks säilitama seda 100-aastast normingut või te arvate, et seda võiks muuta? Jah, nagu mina ise arvan, et võiks nagu rohkem vabaks anda, aga see on minu isiklik arvamus, et võiksid mõlemad vormid olla. Ma olen päri. Ja sest nagu oli ka näha, siis kirjakeeles oli üles ikkagi väga-väga valdav, aga kõnekeel, mida me siis tegelikult nii hästi ei kontrolli, et seal märkab seda ülesse kasutamist palju rohkem ja et võib-olla päris paljudel inimestel võib ka olla see, et nad muidu kasutaksid ülesse, aga on õppinud, et see on vale. Ehk siis see ka kuidagi piirab seda mugavust, et ülesse on võib-olla vahel mugavam öelda just häälduse mõttes, et see tundub naturaalsem. Nii, aga äkki on saalis mõni küsimus tekkinud? Et ma küsin siis jälle ise. Et te uurisite siis suulist kõnet, nagu ma sain aru. Aga te vaatasite ka siis Sketch Engine'i tööriistaga korpust. Ja korpuses tuleb ju kirjakeelest ka välja väga palju ikkagi seda ülesse kasutust. Et mis te siis sellest arvate? Et seda esineb seal kirjakeeles ka. Seda esineski nendes kohtades rohkem, kus saigi nii-öelda vabama käega rohkem kirjutada. Nagu blogid ja foorumid. Jah, et see võib-olla näitabki seda, et see on ikka veel alles, see ülesse vorm. Et see on nagu lihtsalt siuke mõttekoht võib-olla. Et veebist on tulnud siis mitte küsimus, aga siis kiitus, et väga huvitav ettekanne üles ja ülesse varieerumisest ja tänatakse teid. Nii, aga kui küsimusi rohkem ei ole, siis ütleme aitäh jälle ja